A bara nyo dapek balasan, Pak, lah 16 tahun. Jadi, kok bainfak, Pak, ka musajik Istighfar ko, lah 10 tahun lalunnyo nyo baleh dek Allah. Lah saba se nyo barunguik-barunguik. Nyo pasti nyo baleh nan bajanji tu Allah, ndak urang doh. Atau 16 tahun, Pak. 16 tahun. Ndak mambayie nyo lai doh, Bu. Samaha tu ndak mambayie. Ini memberi makan anak yatim dengan air susu kambing hangat dan roti bakar. Itu nan nyo infak. Apo lai manyudah musajik Istighfar ko? A kabalasannyo dek Allah. Lai tadanga dek Apak den mangecek tu? Lai jan payah se den basorak-sorak. Tu ndak ado Apak dangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto kaciak taratak pauah, urangnyo elok baso, tataplah kito batahan jo iman taguah, buliah nanti masuak sarugo. Itu sabanta ko se den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Istighfar, Koto Kaciak, Jorong Taratak Pauah, Nagari Sungai Nanam. Nan kito hormati Bapak Pengurus Masjid Musala Tetangga yang dapat undangan dari pengurus Masjid Istighfar yang telah datang di Masjid Istighfar malam ini. Yang dihormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, pemuka-pemuka masyarakat, pegawai adat, manti, malin, pangulu, imam, khatib, dan seluruh niniak mamak nan didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang, di Nagari Sungai Nanam, di Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Saya doakan semuanya sehat walafiat. Sakaliliang Iliran Gumanti, Danau Kembar, Bukik Sileh, kemudian sampai ka Taratak Baru, Taratak Langgundi, Taratak Pauah, itu urang basalimuik kain saruang mandanga kaji sajo. Ya kan? Sadang ambo nan sakali-sakali kamari, lai ndak dinginan. Iko lah tabiaso. Ya kan? Bantuak urang kamatian bini sajo basalimuik kain saruang. Ya kan? Tapi itu pula ciri-cirinyo nagari awak siko. Ambo doakan sehat se apak-apak, ibu-ibu. Amin. Kemudian nan kami sayangi anak-anak mudo kami, Nan ambo liek malam kini antusias datang ka Musajik Istighfar untuak basilaturahmi samo-samo awak sadonyo. Mudah-mudahan anak mudo nan tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Mudah-mudahan ananda berpikir positif, terhindar dari narkoba, itu yang merusak sekali, terhindar dari judi online, itu nomor dua merusak, yang ketiga LGBT. Bisanyo baliakan nagari ko di Allah, kalau laki-laki mencintai laki-laki, perempuan mencintai perempuan. Itu doso nan paliang gadang. Urang padusi bandiangnyo jo awak kini nak satu bandiang lapan. Jadi kalian bisa babini tigo masiang-masiang. Nah, ndak paralu cinta sejenis, dosonyo gadang. Ambo doakan seluruh anak-anak muda, bia nan laki-laki nan padusi. Doa kami ndak sembarang doa doh, nak. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku andaknyo. Amin. Ya. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat ka Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kito sambia lo nan di awak. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Aratinyo tu, urang nan lai amuah maikuti Nabi Muhammad tu sampai hari kiamat. Tapi kalau ndak maikuti Nabi Muhammad, panjang na umua ndak ado gunonyo. Kalau mengikuti Firaun atau Namrud, tu ndak ado gunonyo iduik awak. Iduik penuh bergelimang dosa. Mudah-mudahan seluruh anak muda terhindar dari dosa-dosa yang berbahaya zaman sekarang. Kalau lah narkoba, nak, itu ndak ado maso depan lai. Baik maso depan dunia, apalagi masa depan akhirat. Karano tiok ari makan barang haram, jariang-jariangan utak rusak, saraf ndak ado lai. Berpikir tidak ada lagi. Ya kan? Itu sudah rusak semua tubuh itu. Jauhkanlah diri. Nyo kadang-kadang awak ndak ingin itu dah, cubolah saketek, ndak baa doh. Cubolah. Ya kan? Ah, tacubo mancandu samo jo rokok, Pak. Ka dalam musajik bao jo rokok deh. Tu bahayonyo candu ko, Pak. Ya kan? Handaknyo tibo di lua tadi kan dipadaman sakali. Aku ikut. Ya kan? Ya kan? Nah. Jadi, sapakaik kito nan ka tibo, bara nan ka parokok awak, ndak marokok di dalam musajik. Cari mik nan rancak lah. Ya kan? Nan ka tibo bali mik sarupo di Makkah tu, Pak. Di ma se awak duduak tadanga. Nan kaduo, kalian maota jo sabagian tu ndak tadanga. Iya kan? Co diam sadang ustaz mangaji tu. Jan sato lo mangecek. Lai bisa diam? Atau lai tadanga? Ah, iyolah, ambo sapik lah siko tu. Iyo, kadang-kadang nyo tu baitu kan, nak. Awak urang iduik namonyo, mak. Iya kan? Kalau urang mati lah niang tu. Ha, kadang-kadang tajaraknyo tu ndak tadanga. Nan kalie tu ndak ado doh. Jadi malam kini, ambo diagiah bahan dek Pak Pangurus. Kalau itu ambo sampaikan, lai ndak baa? Lai ndak baa? Ambo diagiah bahan kaji dek Pak Pangurus, lai ndak baa? Jawablah, jan naniang se. Ha, itu. Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak, musajik awak, ya kan? Ko kalau di Padia, ciko nyo kecek rumah tapanggang tu urang. Ya kan? Kalau ciko se taruih. Ya kan? Nah. Tapi ko lah syukur bisa musala salamo ko dijadian musajik dan pembangunannya jalan. Nan namonyo masajik, ndak ado istilah sudah. Ibu alah bakunjuang ka Musajik Raya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Padang? Alah. Ah, sampai kini alunnyo sudah tu. Padahal itu biaya dari, ado se nan ka dipelokan. Itulah bangunan musajik. Samo jo awak. Jolongnyo babuek rumah gadang bagonjong, pakai kandang di bawah. Astu sudah babuek rumah sarupo pinjaro lai. Rumah awak kini kan sarupo pinjaro ko, Pak. Ndak ado rasuak, ndak ado palanca. Atau kalau urang masuak pinjaro, cek urang gaek-gaek, si anu mah, alah masuak rumah ndak barasuak je. Iya kan? Tapi rumah gadang nan bapaekan dari kayu tu, Pak, sampai kini runtuahnyo lapuak sajo. Bara gampo maoyak lai ado rumah gadang tu nan runtuah-runtuah? Ndak ado, caliak di Muaro Labuah nan banyak lu cek lai di Kinari. Kalau rumah gadang banyak di Kinari dari Muaro Labuah, bai. Tapi Muaro Labuah itu lah masuak internasional. Ya kan? Muaro Labuah kan 1000 rumah gadang, ceknyo. Di Kinari labiah 2500, Pak. Nah, rumah gadang. Baririk sajo tu, rumah urang Malayu samo urang Malayu. Urang Kutih Anyia samo urang Kutih Anyia. Saririk sarumahnyo. Cuitu juo di Sijunjuang, di Kandang Harimau namonyo. Nah, di Solok ko lai ado jorong Kandang Harimau. Nah, di Sijunjuang tu. Ya kan, jorong Kandang Harimau. Ba mangko tahu, Ustaz? Ambo kamari pai diundang urang mangaji. Nah. Akini ka Aia Sanan lo baliak jo Sungai Nanan. Ya kan? Ha, ko lah nan katigo kali mah. Abih tu ado lo ciek lai jorong a lai tu ah. Ha, ya. Nyo Sungai Nanan nyo kan? Ha. Alah pai lu dulu ka jorong atu dalan. Kan? Nyo lah jaleh M di lakangnyo, AN babuek. Sungai Nanan, kan? Aia Sanan, ya kan? Jorong Watu Dalan. Adi ma ciek lai urang nan co iko di pesisir selatan. Bab itu, orang pesisir selatan tu dulu turunnyo dari Alahan Panjang, turunnyo dari Muaro Labuah. Jadi, bahasonyo samo jo bahaso urang Solok Selatan, urang Muaro Labuah, pesisir selatan. Cuitulah kito badunsanak. Urang Limau Manih di tampek ambo tingga, Pak, tu bahaso samo jo urang Kinari, jo urang anu, Batu Banyak, alai cek ko, Koto Anau. Layak tadi ang tunggu, liang nak tibo, kateh lah tantak, ka bawah lah tonjak den, cek. Ha. 100, 200 kan pitih je dang tu, cek. Ha. Ah, Limau Manih banyak itu lah. Sababnyo dari sinan. Urang Tabiang Koto Tangah tu banyak dari Saniang Baka. Ah, nyo tiru lo bahaso itu. Jadi, kito sadonyo dulu adalah satu nenek. Jadi, di Padang tu nan asli sia, Pak Ustaz? Nan asli urang Nieh. Sagalo namo di Padang tu urang Nieh magiah, Pak. Pangamiran, Siteba, Banuaran. Nah, tu urang Nieh magiah. Tapi urang Solok ko datang ka Padang bagak, lari urang Nieh ko ka ateh bukik. Sampai kini ndak turun-turunnyo lai. Ya kan? Tu, Pak. Jadi, tu mangko ado di Padang suku Sipanjang, Caniago, Payo Bada. Nah, itu suku dari Solok. Urang Solok maambiak cangkeh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, malam kini mukasuik disampaikan. Bab itu, syukur awak ari indak ujan. Tah, nan kaduo, bisa batamu kito. Ibu apak kan alah batamu jo ambo kan? Pi mancaliak di HP se. Ko Haji ko ngecek tadi ah. Den ka lalok den danga jo Ustaz mah, ceh. Kalau takalok sajo den, ceh. Ha. A kini batamu na urangnyo, ceh. Iya kan? Nyo mangecek duduak sabalah kida, talingo den pakak nan kida ko, suruah duduak sabalah suok lai. Ruponyo mintak bafoto jo Ustaz viral ko. Ini apak-apak ini. Ah, beko nyo panggakan ka bini mah. Caliaklah den bafoto jo Ustaz. Ya kan? Tu. Kaji awak malam kini untuak mandorong awak mangaluakan infak, baiak asie bawang maupun asie lobak, a nan kito hasilkan siko lah. Bagi untuak musajik Istighfar, supayo pancarian berkah. Iya kan? Awak banyak manyangko, Pak, kalau awak bainfak, bawakaf ka musajik, itu pahalo sakecek awak dapek. Indak, Bu. Arato awak nan diinfak tu digantinyo dek Allah baliak. Bacarito ambo saketek yo. Ado tukang galeh bakso di Padang, urang Jawa. Tahun 85 nyo manggaleh bakso jo. Ya kan? Walaupun galehnyo bakso, nyo tatap manabuang saketek tiok ari, nyo jatahkan untuak anak yatim. Rumah basewo, galeh bakso, bajojo jo garobak. Nah, sabalik Kota Padang tu. Abih ko abih bakso tu, tu ko 11 malam pulang. A labonyo tu tatap saketek nyo tabuangan untuak anak yatim. Akhianyo kok di ma nyo baraja, anyo mambuek bumbu lah, Pak. Kiro bumbu ko laku. Dek laku, pitihnyo lah batambah jo, dek nyo pamurah. Iya kan? Urang pamurah tu nyo tambah dek Allah. Nyo bali tanah di Tunggua Itam. Tapi ndak kubua nyo buek sinan do. Tunggua Itam tu kan kubua banyak. Nyo buek pabrik bumbu ko. Sampai laku ka Malaysia, ka Thailand. Iya kan? Dalam maso 10 tahun kayonyo, Pak. Iya kan? Antah bara pesantren nyo buek di kampuangnyo. Jo musajik. Indak jo bansaik-bansaik tu. Kaya. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, bara nan ka paralu pitih dek awak untuak anak sakolah, sabahagian tabuangan juo untuak musajik Istighfar ko. Iya kan? Ah, beko kok ko dibalian ka ameh, ah, diagiahan babantuak ameh ka pangurus. Tapi pangurus ko ayo baniaik maurus, Pak. Ado lo pangurus ko manguruihan musajik. Infak urang tu nyo lantakan. Iya kan? Ndak nyo buekan ka bangunan tu. Ah, tu ndak pangurus namonyo, urang tukang kuruihan musajik itu. Jadi, Allah tidak pernah memiskinkan orang karena infak dan sadakah. Ndak pernah. Ambo dek ditakdirkan dek Allah jadi mubalig ko, Pak. Kutiko ambo mudo di Padang, 5 tahun ko nan alun ko nyo, Pak. Dahulu jo Honda sapai, sampai ka Aia Batumbuak ko. Kutiko umua ambo 30, jo Yamaha se ambo ka Aia Tumbuak tu. Yamaha nan terkengkeng tu bunyinyo. Treng, keng, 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 tu. RX. Tahun 85, 86. Nah, kan? Ha, lah pai ambo ngaji ka Aia Batumbuak. Ujan ari ambo bamantel. Apo caronyo dek Allah? Lah gaek kini Ristawardi, waang tatap jo pai wirid yo. Den suruah urang manjapuik, kecek Allah. Ah, urang ko dek lah dipanciang dek Allah malalui YouTube, amuah se nyo njapuik, Pak. Iya kan? Karano banyak didasak dek jamaahnyo. Japuik jo lah Ustaz Kalera tu, Pak. Indak pueh awak mancaliaknyo di YouTube se doh, buliah nak datang nyo ka kampuang awak. Sudah nyo ngaji di kampuang awak, kok ka mati, mati lai nyo lai, cek. Ha. Ya kan? Ado ibu-ibu doa seperti itu? Ha, indak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kan? Ha, dek ibu-ibu lah tapangaruah di YouTube, kini ustaz ko datang kamari. Ado ambo jadi, apo lo, Bu, jadi semangat baru. Mancaliak jamaah anu ko, basemangat ambo. Walaupun ambo lah gaek. Ado musajik ko, Pak, samaso alun masuak YouTube ko ambo lai. Ambo wirid datang padusi batigo, nyo basanda di tonggak ciek-ciek. Kemudian nyo malakang ambo, nyo salai ubek rangik ciek sorang. Nan laki-laki barampek tengkak lo ciek. Ndak ado nan ka ambo kecekan doh, Bu. Hanyo bitu lo tu. Iya kan? Tapi kalau co iko ko tabukak pangana ambo. Karano urang antusias mancaliak ka ambo. Iya kan? Ah, ko ustaz tu nan kito caliak salamo ko di YouTube, nyo datang ka kampuang awak. Nan di lakang ambo caliak bitu-bitu. Iya kan? Ka tagak ambo, ambo lah gaek, layuah ambo dinyo. Bialah duduak se ambo yo. Ka lai tadanga suaro. Ya. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, pitih nan dikaluaan untuak infak tu diganti dek Allah baliak. Bara gantinyo? Kito uraian nan paliang ketek dulu. Man jaa bil hasanah. Sia nan datang mambuek satu kebajikan. Falahu asyru amsaliha. Dibaleh dek Allah 10 kali lipek dari nan nyo buek tadi. Jadi, kalau ada bapak nanti misalnya berinfak 1 juta, itu diganti dek Allah 10 juta. Tu paliang ketek tu. Pabilo nyo ganti tu, Ustaz? Indak dikana se sidakah awak tu. Kalau dikana, putuih aso awak, mangko alun nyo ganti lai, mangko alun nyo lai. Iya kan? Nyo beko bapak-bapak ndak kito katahui se, ganti. Allah tu ndak akan pernah bapak-bapak mamukia janji. Ndak pernah nan mukia janji tu awak, Pak. Manusia, Allah ndak pernah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan memukiri janji. Ya kan? Wa man jaa bis sayyi'ah. Kalau ado talanjur awak mambuek nan buruak, karano kito manusia. Kadang-kadang ati awak elok, kadang-kadang barubah, tabaliaknyo ka nan buruak, tabuek nan buruak. Fala yujza illa mithlaha. Indak dibaleh dek Allah doh, kecuali samo jo nan awak buek. Di kalau awak mambuek doso, Pak, doso tu balasannyo, doso awak tu, ciek nan dibuek, ciek lo balasan. Kalau pahalo ciek dibuek, 10 balasannyo. Kini, apak baniaik, ambo kok maha bawang bisuak, ah. Bawang ambo dapek gak 2 ton, ya kan? Itu gak 200 kilo, ambo jua, ambo agiahan pitihnyo ka musajik Istighfar. Lah baniaik, Pak, tu. Kironyo ado paralu pitih ko beko. Awak batinggang sinan salenyo. Ndak jadi apak doh. Ambo tundo lo, ya Allah, pitih ko paralu bana. Kan ndak jadi tu doh. Pahalo niaik apak disurekan. Jadi nan niaik ko pasang lah tiok ari. Pi sakali-sakali sampai nyo, jan sakadar niaik taruih se. Ya kan? Awak dek mancari pahalo ciek kan? Ayo niaik se, ndak sampai tu. Ya kan? Nah, lah. Tu baniaik lo awak babuek buruak. Ka mambaleh sakik ati ambo ka si anu tu, ah. Ya kan? Dikaiyonyo kawan. Kawan ko kiro elok. Kalau ang pak simpan dandam tu di ati, pabilo ka abihnyo? Beko urang lain mandandam lo ka waang. Batali-tali dandam tu. Maafan se lah inyo. Ndak paralu nan buruak dibaleh jo nan buruak. Baitu kecek kawan ka awak. Ah, itu nan kawan, Pak. Kalau ado kawan apak, alah iyo dang tu. Kalau dipadia se dari bau nak ka kapalonyo, ambai lalu biko ado miriang lakang. Itu tukang kipeh urang manggaleh sate tu. Ya kan, baapi nak iduik. Urang manggaleh sate, yo citu. Ah, kawan ndak? Indak jadi awak mambaleh dandam doh, dek dinasehati dek kawan. Ah, indak disurekan doso doh, Pak. Niaik nak mambaleh dandam tu, kan ado niaik tu, tapi indak jadi, indak disurekan doso doh. Begitu balasan Allah kepada orang yang berbuat baik. Nah, tu nan paling randah tu, Pak. Nan tinggi dari itu, balasannyo, "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamatsali habbah, samo jo urang mananam satu bijo. Bawang ko bijonyo tanam ko, Pak? Yo. Kalau ubi Perancis, batangnyo. Ah, itu bedanyo. Iya kan? Kalau bawang isinyo, kacang tanah isinyo juo. Iya kan? Kalau lado anaknyo, bakalapoan dulu. Kalau karambia, buahnyo juo. Ha, ini bapak-bapak ibu. Jadi, di Allah lah diatur sajo. Ha, bijo. Ambatat sab'a sanabil. Bijo nan ditanam ciek tu, Pak, tumbuahnyo tujuah tangkai. Ndak usah bijo lai, Bu. Ibu ado ndak manggulai pucuak ubi jo jariang? Ibu ambiak pucuak ubi tu kan dipatahan tu. Ah, 3 ari sudah ibu patahan tu, caliaklah ka sinan baliak. Nan ciek dipatahan tu tigo cabangnyo, Bu. Batambah banyak daunnyo. Kalau tapatahan tigo, bara cabangnyo jadinyo? Sambilan. Ah, tu, Pak. Ah, model itu. Jadi, kalau kito basidakah, balasannyo baiak, banyak. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Pada setiap tangkai 100 biji. Kalau tujuah tangkai kali 100 bara? 700. Biji tu bahaso awaknyo, bijo. Tampang. Ambo, ayah ambo galanyo Sutan Tumbijo. Iyo rancak bijonyo tu, Pak. Sambilan anaknyo. Iya kan? Nan sarantai 100 biji, tujuah tangkai, 700 biji. Atu balasan Allah. Tu pambalasan nan nomor duo gadang. Ibu boleh tanya di dunia ini, ada ndak bank di dunia ini yang memberi bunga kepada peminjam, pamakai pitih bank, 700 kali lipek atau 700 persen? Ndak ado, Pak. Hanya Allah yang bisa membalasi seperti itu. Maka untuk Masjid Istighfar ini, jan sagan-sagan mangaluan biaya. Kok kamari lo ambo nanti, kok taun nan ka tibo, kok baa, ndak model ko nyo lai lah, batuka bantuaknyo dari ko. Ya kan? Kami, musajik kami kini tu, Pak. Indak ado kami nan pegawai sinan lai, lah pensiun. Lah mati pajak sadonyo. Ah, musajik tu bapagadang. Ornamennyo babuek samo musajik Madinah. Apak nan lah pai haji, umrah kali tabayang musajik Madinah. Ah, ornamen-ornamen tonggaknyo tu model itu kami buek. Kini kami manunggu dari pabrik kaco taba dah. Ah, kalau lah dipasang, mako dibuek, dibukak dindiang lamonyo ka dalam lai, batambah gadang musajik tu. Iya kan? Nah, jadi rancak. Pai sajo bajalan-jalan kalua, alo kini hiasan-hiasan musajik ko nan banyak, Pak. Ko caro lamo jo iko ko mah. Dek pitih alun ado lai. Kalau lah ado pitih bisa sajo nanti tu. Kan ado lo kini nyo buek sudah dek urang tingga pasang sajo tukang lai. Rancak ragi-raginyo. Ah, pasang itu nanti. Bisa tu, kalau jamaah bisa mangaluan pitih. Malam kini ko, Bu, kalau sapakaik awak, ambo sato. Tapi sapakaik awak, sajuta surang, sapakaik. Ambo lai ado pitih sajuta dalam saku ko. Tapi sadonyo sajuta. Iya kan? Sato ambo. Tapi kalau 2000 kan ndak tahu, sato ambo. Nah. Iya kan? Kalau amuah masiang-masiang awak mangaluan sajuta, sarupo urang di Pasaman patang tu, Pak. Bara dapek pitih dinyo basidoncek, Pak. Basidoncek namonyo. Sabalun ambo mangaji ko, pangurus tu, namonyo basidoncek. Itu dapek pitih 80 juta. Jamaah ndak sarami ko doh. Iya kan? Bara dapek? 800 juta. Ha, ini, Pak, kaum muslimin. Ini orang yang mau berinfak. Ado awak sabagian, Pak, pitih ko latakan di saku di muko ko. Bapiliah lu. Aku pitih 100, jo lo bali rokok. Ah, bapiliah se nan 5.000, lah cair lo suduik nan saketek. Itu nan diimpakan. Sadang supir oto ndak amuah narimo itu. Jadi pitih kalau lah cabiak-cabiak tu jan nampak impakan juo. Tukaan se ka bank lai. Lai namuah supir oto manarimo pitih cabiak. Apo lai Allah, kama pangana tu. Diimpaknyo pitih cabiak tu. Iya kan? Agiahlah nan rancak, nan baiak. Kalau yakin jo Allah, Pak, urang ndak ka maleh bainfak. Sabab Allah ndak akan pernah bangkrut untuak mambaleh rasaki urang ko tapanuahi dinyo sadonyo. Dahulu, urang nan iduik tahun 1800, kiro-kiro alah sarupo iko kini ko alah panjang. Alun lai, Pak. Kini ambo caliak bantuak kota, Pak. Nyo lah ambo tampuah sadonyo ko, Pak. Ka subarang danau, ka sinan, ka Sungai Abu, Aia Dingin. Lah ambo tampuah sadonyo nagari Apak ko. Mungkin banyak ambo manampuah dari Apak nan puta-puta di Sungai Nanam ko, se. Ha, mancaliak tambang ameh lah ambo tu, di Taratak Baru ni. Eh, di Talang Bungo. Pak lah. Ha. Pak urang siko tu. Ambo dibawo dek pangurus ka sinan. Iko alah tambang ameh awak ko, Pak? Indak. Ko siso Balando je. Jadi nagari awak ko lah dikaroyok Balando sado dulu, Pak. Dek awak pandi. Ah, hebat nan basilek tu, ilimu itam bagai urang awak ko, tapi indak talok Balando tu dinyo tu. Tukang tinggam bagai tukang gayuang. Bang ko ndak ditinggam se Balando tu ciek sari. Iya kan? Bang ko sampai manjajahnyo 350 tahun. Iya kan? Jadi kalau mental kanai nampaknyo, ilimu tu ndak mampan. Mancaliak Balando tinggi-tinggi tu, alah takuik se. Konyo rameh den Balando ko. Iya kan? Nah. Awak pendek-pendek, itam lo tu. Iya kan? Nah. Badan kaciak lo, kaki pengka. Balando tu tinggi-tinggi, tonjang, iduangnyo panjang, iduang tu se nyo adok ka awak, payah ni. Balasan nan paliang gadang bara, Ustaz? Man jama'a malan. Man dzalladzi yuqridullah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, jadi awak bainfak ko, Pak, Allah nan maminjam ka awak, bahaso kampuangnyo manyalang. Iya kan? Nan manyalang tu Allah ka awak. Padohal arato kan arato Allah. Tapi bagi urang nan bainfak, Allah maminjam ka urang tu. Kalau Allah maminjam, nyo bayia atau ndak? Pasti nyo bayia, Pak. Nan galie mambayia utang ko manusia, Pak. Baiak utang rokok, baiak utang bawang. Ya kan? Utang a se lah nan nyo buek. Kalau ka maminjam, nyo lunak-lunakan giginyo dari lidahnyo. Nyo lamah-lamahan kapalo nde. Tolonglah, Nik. Payah bana. Iya kan? Ha. Ah, urang tadayuah mancaliak, nyo pinjaman di urang. Bara lamonyo ko? 2 bulan. Malakik bawang panen. Ya kan? Lah panen bawang ko. Ndak takana dinyo mambayia utang ko. Nyo tuntuik di urang punyo pitih. Sakitu den bautang nyo, panjang nan muncuang ni ka den. Lai ka den bayia mah, ceh. Kareh suaronyo lai. Ka maminjam nyo lunak giginyo dari lidahnyo, ka mambayia nyo ariak urang ko lai. A yang bersifat seperti itu hanya manusia, Pak. Allah tidak. Bara balasan Allah? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Akan dibalasi oleh Allah dengan balasan yang tidak berhingga. Kalau ndak berhingga, Pak, tu ndak bisa dibuek angkonyo. 10.000 bara angkonyo. Sajuta bara angkonyo. Samiliar bara angkonyo. Ado angkonyo, Pak, ado nolnyo. Tapi kalau tidak berhingga, tu ndak bisa ditulis lagi. Ndak bisa dihitung dengan kalkulator atau mesin hitung. Sebab tidak berhingga balasannya. Ndak ado batehnyo. Ya kan? Jadi, jan ragu-ragu, apak-apak, ibu-ibu, manyadiokan sabagian, sabagiannyo, Pak. Itu dibaco dek imam tadi salat magrib di rakaat nan kaduo. Nah, itu baco dek imam tadi. Ya, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nah, itu imam tadi, ya. Nafkahkanlah sebahagian. Nafkahkanlah harato engkau kasadonyo. Ndak itu kecek Allah doh, Pak. Jo a lo biaya awak, biaya makan, biaya anak sekolah, biaya ka baminantu, biaya rumah alun sudah. Jadi sebahagian. Infakkanlah sebahagian hartamu, qabla an ya'tiya ahadakumul maut, sabalun kematian datang ka engkau. Jadi, jan dibaliakan, Pak. Lah tibo malaikat maut, baru awak mambana ka basidakah. Eh, tunggu lu, di. Jan diambiak ambo anggo lu, ka manga awak ang, cek malaikat maut. Ambo ka basidakah, cek. Di ateh lah nyo ingekan dek Allah ka waang, lah bara umua ang kini, cek. Sajak waang ketek nyo ingekan dek Allah, lah infak lah arato ang, waang sampilik kariang kini. Kini lah tibo den ka maambiak angok ang, ang ka bainfak lah, cek. Lansuang nyo karate, Pak. Ya kan? Ndak bisa bainfak lai. Jadi, sabalun malaikat maut tibo, bainfaklah. Jan malah inyo datang, ndak bisa lai. Iya kan? Jadi, urang mambana supayo jan dimatian tu, Pak, ndak ado nan ingin pai umrah doh, Pak. Ndak ado nan ingin manambah bini. Ndak ado nan ingin salat. Tundalah kematian saya, saya mau berinfak. Karano pahala infak ko luar biasa. Barapa luar biasanya? Ndak berhingga. Jadi, satiok urang manyasa ndak bainfak, malaikat maut tibo, inyo mintak mati ko ditunda, inyo ingin bainfak tu, Pak. Ndak ingin sumbayang tu, ndak ingin pai ka Makkah tu, ndak ingin pai umrah tu. Ambo ingin berinfak. Malah tacinto di atinyo, seluruh hartanya akan diinfakkan. Tapi ndak bisa lai, karano janji mati lah tibo. Sabalun itulah. Balasannya tidak berhingga. Ko ado curito ciek. Curito ko lah ado di YouTube. Mungkin dek lah 3 tahun, ado awak nan lah lupo. Ambo ulang malam ko baliak lai, buliah? Ado di Amerika, anak kulik itam namonyo Howard Kelly. Ayahnyo jo induaknyo maningga jarak 10 minik sajo. Ayah jo induak ko panyakitan. A kato ayah jo induaknyo, "Howard Kelly, kalau maningga kami, warisan ndak ado doh, Nak. Cuma nan kami sadiokan, nan lai ado, untuak mambali makanan agak satahun. Kalau lah habih pitih ko nanti, engkau harus bakarajo yo, Nak." Bab itu, urang nan ndak amuah karajo, tapi nyo mintak-mintak, tubuahnyo ndak cacat. Kaki ado, tangan ado, tapi ndak amuah bausawo, nyo mintak-mintak. Akan hadir di akhirat dengan muka tidak berdaging. Jadi, kalau badan awak bisa bakarajo, Pak, cuma pamaleh mintak-mintak sajo. Itu muko ndak badagiang nanti, Pak. Di akhirat. Bantuak alah kiro-kiro bantuak awak tu. Ndak ado dagiang saketek jo, tulang sajo. Caliak sajolah dapek urang manggali kubua, takali kubua lamo. Kalua tangkuraknyo bantuak a. Apo bantuak itu? Lah habih persiapan makan untuak satahun tu, baa ka makan lai? Pailah Workeli ko malamar karajo ka rumah makan Nasi Ampera. Ndak picayo urang lah doh inyo ka mambasuah piriang. Pai lo ka pasa jadi tukang parkir, alun picayo lo urang. Manyemir sipatu, urang ndak bapangalaman doh. Ndak bakilek sipatu kami beko. Ndak amuah lo urang. Nan paruik ko ndak bisa dijanjian. Sababnyo anak mudo, Pak. Jadi, ya Allah, paruik ambo lapa, ya Allah. Pitih pambali ndak ado lai. Manuruik induak ambo mintak-mintak ndak buliah. Karano ndak badagiang muko di akhirat nanti. Tapi paruik ambo lapa, ya Allah. Daripado ambo mancilok, izinkanlah ambo mamintak sakali ko, ya Allah. Nyo ketuk pintu lapau urang. Kalua anak padusi, kiro-kiro umua 8 tahun. 2 tahun di bawah inyo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. A kaba, Bang? A bisa awak bantu?" "Ndak ado doh, Diak, abang salah ketuk tadi mah," cek. Padahal nyo ka mintak makanan mah. Takana pasan amaknyo baliak. Tanyato anak ketek tu arif. A katonyo, "Bang, abang jan baduto lo jo awak. Awak caliak lutuik abang maretek-retek. Muko abang pucek. Abang kalaparan kan? Bia awak ambiakan susu kambiang angek ka lakang, tu roti, roti panggang, jo dagiang, jo sayua, jo talua." Jadi dalam iduik, arif ko nan paralu, Pak. Jadi, anak gadih tadi, kan lah nyo agiah kue tu, karano urang ko manggaleh, batanyo Workeli ko. Padahal pitih ndak ado tu doh. "Bara balinyo kue jo susu kambiang ko, Diak?" Pitih ndak ado tu doh. Apa kata anak tadi? "Ndak mambali abang doh, ko sadakah kami siko. Kami keluarga ko banyak diagiah rasaki dek Allah. Sabalun abang dapek karajo, siko se lah makan." Itulah sanang ati Workeli. Lai agak 10 hari nyo ka sinan nyo, Bu. Dapek dinyo mandeh angkek kayo elok. Nyo sakolah di mandeh angkek ko. Tamat SMP, taruih SMA. Nyo juara panjang sajo, Pak. Utaknyo utak minyak, beto diangekan jalang. Ado utak urang ko utak talua, Pak, diangekan bakunyo. Ya kan? Akhirnya dia dikuliahkan, sekolah di perguruan tinggi, kemudian dia kuliah di fakultas kedokteran. Selesai dokter umum, dia kuliah lagi, mengambil spesialis penyakit dalam. Karena dia sangat terampil dan banyak penelitiannya yang benar, maka dia diangkat menjadi direktur rumah sakit kanker. Anak nan pamurah nan padusi tadi, Pak, tu lah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Baa, dapek kanker payudara. Kalau di kampuang, barah susu namonyo. Dibarah susunyo. Bahaso kininyo kanker payudara. darah. Lah stadium 4, barek panyakik ko. Nampak di Workeli ko surat rujukan. Tahulah dia, ya Allah. Ternyata pasien baru yang sakit parah ini, ini anak kecil 16 tahun yang lalu yang sangat pemurah sekeluarga, ya Allah. Dengan takdir Engkau, anak ini sekeluarga memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, ya Allah, Engkau juga tahu. Sekarang anak ini sakit berat. Menurut diagnosa kami dokter, ini penyakitnya berbahaya. Tapi kami yakin, ya Allah, ubek ndak ado nan paten, dokter ndak ado nan santiang. Nan manyehatkan panyakik Engkau, ya Allah. Salat tahajud, salat hajat nyo Workeli ko. Nyo dokter taat, Pak. Nyo doaan taruih sambia maubek pasiennyo ko. Ya Allah, sembuhkanlah anak ini, ya Allah. Alhamdulillah, batang sasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak dareh lah dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Sehat anak tadi, 5 bulan, Pak. Sehatnyo, Pak. Tapi kutiko baurusan jo administrasi, ka mambayia, manangih. Jua ka dibayia, maha. Urang gaek lah bangkrut, rumah lah tabaka. Nyo manangih tu tadanga suaro di balakang. "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dek. Saya adalah Ewor Keli. 16 tahun yang lalu ditinggalkan papa dan mama saya. Saya jadi yatim piatu. Engkaulah yang memberi makan anak yatim ini 16 tahun yang lalu sekeluarga. Engkau dibalasi oleh Allah sekarang dengan pekerjaan baikmu." Awaranyo dapek balasan, Pak, lah 16 tahun. Jadi, kok bainfak, Pak, ka Musajik Istighfar ko, lah 10 tahun lalunnyo, nyo baleh dek Allah. Lah saba se, jan barunguik-barunguik. Nyo pasti nyo baleh nan bajanji tu Allah, ndak urang doh. Atau 16 tahun, Pak. 16 tahun. Ndak mambayia nyo lai doh, Bu. Samaha tu ndak mambayia. Ini memberi makan anak yatim dengan air susu kambing hangat dan roti bakar. Itu nan nyo infak. Apo lai manyudahan Musajik Istighfar ko? A kabalasannyo dek Allah. Lai tadanga dek Apak den mangecek tu? Lai jan payah se den basorak-sorak. Tu ndak ado Apak dangan. Bu, ambo doaan sakali lai. Ibu kan lah bainfak tadi. Ambo caliak, iyo memang ndak ado ambo pitih sajuta. Ambo caliak pitih nan di dalam katidiang, weh. Tapi pitih kareh tu lai ndak ado. Lai jo. Ha, lai ndak, bah. Pokoknyo lai sato lah mah. Mudah-mudahan balipek gando rasaki, Bu. Rasaki Apak. Kalau ado nan salah ambo baco sapanjang ambo mangecek tadi, ambo minta maaf yo, Pak. Bab itu ilimu ambo ndak cukuik. Sakolah ndak sampai kuliah. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ya kan? Akok dek baraja saketek-saketek sagonyo. Ha, kalau ado salah lai dek maaf ambo, ibu apak. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado salah ka ambo. Cuma waspada sajolah, walaupun awak sehat bisa maningga. Ya kan? Jadi, ambo batarimo kasih, bapak-bapak, ibu-ibu, sabar mendengarkan wirid, mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Buliah ambo tutuik jo pantun? Buliah. Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibuk ka masuak, sinan lo ibuk ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.